Perezida Ndayishimiye yoba ariko aratakaza ijambo nk'umukuru w'igihugu atwaye Uburundi, atwaye abarundi bose. Banywanyi bacu ndabaramukije nanabipfuriza kugira ibihe vyiza aho muri hirya nino hatandukanye. Turazi ko mukunda amakuru n'ibiganiro vyacu vya misi yose twama tubashikiriza. N'amakuru abavurwa muri politike, amakuru agaruka ku ngingo ziba zitandukanye, ariko akagaruka ku makuru aba yaranyegejwe adashigwa ahabona. Turakunda kubona umukuru w'igihugu mu bikorwa bitandukanye, ata munsi ushobora guhita tutabonye umukuru w'igihugu mu bikorwa bitoyi, mu bikorwa vyo kugenderera abantu, mu bikorwa vyo gushikiriza amajambo, mu bikorwa abonekamwo vyo kwitabira inkuka z'imisa, mu bikorwa birimwo ibikorwa bitandukanye umukuru w'igihugu arabibonekamwo, ndetse akanashikiriza amajambo ya buri munsi. Biraboneka ko ivyo umukuru w'igihugu ariko arakora biriko biratuma abanyagihugu batari bake babona yuko ari perezida yifuza kugira ivyo ahindura ngaha mu Burundi. Ku rundi ruhande ariko abandi siko babibona, ngo biriko biratuma Ndayishimiye Varisito atakaza ubushobozi bwiwe nk'umukuru w'igihugu, igitinyiro afise nk'umuntu w'umwubahwa. Bamwe bakavuga ko biraboneka ko Ndayishimiye Varisito ubwiwe yoba yatanguye gutakarizwa ikizere, na cane cane ko bivurwa ko nk'umukuru w'igihugu hari ivyo adategerezwa kwikorera we ubwiwe, ahubwo bitegerezwa kuba bikorwa n'abandi bategetsi bo hasi. Bamwe rero bakabona ko Ndayishimiye yoba ariko arisuzuguza mu banyagihugu, ndetse bigatuma atakaza ijambo afise nk'umukuru w'igihugu. Arabikora ariko bikaza bikurikiwe n'amajambo yashikirije ubwiwe, avuga ko yabuze abamufasha mu burongozi bwiwe. Bamwe bakavuga ko yoba ariyo mvo ituma buri kimwe cose ubwiwe acikorera, kumbure ata abandi afise bafatanije mu mabanga ndetse no gutwara igihugu. Ndayishimiye Varisito biravurwa ko yoba ariko arasuzugurwa cane na bamwe mu bategetsi batwaranye. Abatari bake batanguye kubona ko Bunyoni ari we afise inguvu gusumvya Ndayishimiye, kandi ngo ari we yubashwe mu gihugu bivanye n'inyifato y'abo bategetsi, ukungene baboneka mu bikorwa bimwe bivurwa n'umukuru w'igihugu. Umengo Bunyoni wewe ataco bimubwiye, ndetse akabifata nk'aho ari ibintu bidashamaje, nyamara umukuru w'igihugu wewe yariko arabivuga, ndetse igihe abishikiriza abantu bakarindira yuko vyoshirwa mu ngiro, ntihagire igikozwe. Ivyo vyose abantu bamwe babishamikira ko bavuga ko umukuru w'igihugu Ndayishimiye yoba ariko aratakaza icubahiro, ndetse n'ukungene afatwa nk'umukuru w'igihugu. Gusa mu makuru dufise nuko nubwo ivyo vyose ariko arabikora, kutarabana vyiza na Bunyoni bafatanije gutwara Uburundi kumwe n'abandi bategetsi. Bunyoni wewe agacerere ni kose. Murazi ko hagiye gushira igihe kitari gitoya cane atawumvise ijambo rya Bunyoni. Bunyoni wewe aboneka gake cane, ndetse n'amajambo ashikiriza ni make, na cane cane ko ngo Bunyoni burya niwe afise ijunja n'ijambo kuruta umukuru w'igihugu Ndayishimiye Varisito. Nubwo ngo ibwirizwa shingiro ry'u Burundi riha umukuru w'igihugu ubushobozi bwose bwo gushira mu bibanza abo yipfuza no gukuramwo abo bashaka, ngo ubwo bushobozi ntago Ndayishimiye abukoresha nk'uko ibwirizwa shingiro birimurekurira. Bunyoni biravugwa ko yoba atwaye Uburundi mu buryo bw'ibanga rikomeye, na Ndayishimiye ubwiwe arabizi ko Bunyoni ari umuntu ahambaye kandi afise ijambo. Mu makuru dufise nuko Bunyoni agacerere kiwe
kuba gafise ico kanyegeje, kandi igihe Bunyoni azovugira ngaha mu Burundi ibintu bizohinduka, bishobora guhinduka neza canke bigahinduka nabi. Umukuru w'igihugu kuja mu bantu ku murango bose babibona, akavuga ko yabuze abamufasha mu burongozi bwiwe no kurangura amabanga ajejwe, n'akamaramaza kandi birafise imvo n'imvano yavyo. Mu marenga biravugwa ko Ndayishimiye Varisito yoba yaravuniye akagohe bamwe mu bashikiranganji bari muri leta yiwe, yuko ashobora kugira abo avana mu mabanga. Gusa amakuru dufise nuko bishobora kumuta kuw'amazi igihe cose Ndayishimiye yoba agerageje gukura mu mabanga Bunyoni, kuko niwe ugarukako cane, kuko birazwi ko rwose vyatanguye no kuvugwa cane ko Bunyoni ari mu bantu bari kw'isonga mu bantu babangamiye umukuru w'igihugu Ndayishimiye Varisito. Twababwiye ko turiko turabatunganiriza amakuru akomeye ashira habona ukuri kose ku bibazo biri muri leta ya Ndayishimiye Varisito n'umushikiranganji wa mbere. Turacariko turabitunganya mu makuru yacu ataha, muraza kubikurikira vyose mw'idonido. Ariko hampande y'ivyo, mu makuru yo kwizera dufise nuko ibintu bishobora kumera nabi isaha ku isaha. Umukuru w'igihugu Ndayishimiye yararahiye ararengwa ko ata bantu afise bamufasha, ndetse ivyo bikaba vyarababaje cane umushikiranganji wa mbere General Alain Guillaume Bunyoni. Birazwi ko Alain Guillaume Bunyoni ari umuntu akomeye, ndetse ngo bimwe mu vyatumye umukuru w'igihugu amushira mu kibanza c'umushikiranganji wa mbere ko ari ukugira amwiyegereze, ndetse atazobandanya ateza ibibazo, canke se bikaboneka ko ashobora kubona ko ahawe ikibanza gitoya, ariko nanone ntabwo Bunyoni yishimiye ico kibanza. Mu makuru dufise rero ko kuba Bunyoni abangamiye Ndayishimiye agacerere kiwe kudahuriza ku ngingo, ndetse bimwe bimwe rwose umukuru w'igihugu avuga Bunyoni we yabifata nk'aho ataco umukuru w'igihugu avuze gihambaye, akabifata nk'ibisanzwe, ahubwo Bunyoni wewe agakora ari mu gacerere ataco avuze, ibikorwa vyiwe bikivugira, mu gihe umukuru w'igihugu Ndayishimiye Varisito wewe ari uwo gushikiriza amajambo ngo gusa, ariko ibikorwa bikaba ntavyo nk'uko bamwe babivuga. Biraboneka ko ngo Ndayishimiye ico azi no gushikiriza amajambo, bugaca amajambo ntagire umenya irengero ryayo, ivyo yavuze ntibishigwe mu ngiro. Bunyoni we rwose agacerere akinumira, ariko ibikorwa vyiwe bikaboneka bikagaragara ataco yavuze. Bunyoni arubashwe cane mu gihugu kuruta Ndayishimiye. Bunyoni arateye ubwoba cane mu gihugu kuruta Ndayishimiye. Bunyoni arashobora gufata ingingo imwe bugaca mu gatondo igashigwa mu ngiro atacinde arengeje ko canke asubiye kuvuga. Umukuru w'igihugu Ndayishimiye aravuga vyose, amajambo agaherera ngaho ayavugiye. Bunyoni niwe muntu ashobora kuja ahantu akakigwa nk'ahari umukuru w'igihugu, Bunyoni akubahwa, Bunyoni umuryango wiwe akawubahisha, ndetse akayerekana ko ari umuntu adasanzwe, mu gihe Ndayishimiye Varisito wewe bamwe bavuga ko rwose ibikorwa vyiwe bitajanye n'umukuru w'igihugu. Umukuru w'igihugu aboneka buri munota, avuga amajambo buri munota, avuga amajambo mato mato. Ivyo vyose bamwe bakabona ko rwose Ndayishimiye yoba atanguye gusubira hasi cane, ndetse ngo ivyo bizotuma abantu batangura kubona ko umukuru w'igihugu atwaye Uburundi atahambaye, ndetse ari umuntu asanzwe, mu gihe Bunyoni wewe aho yicaye muri biro yiwe
aboneka gake n'inama zimwe zimwe atazitaba, ahubwo bikavugwa ko Bunyoni akoresha amanama mu kinyegero kandi akayakorana n'abantu bahambaye mu gihugu barimwo abajenero mu gipolisi ndetse no mu gisirikare. Amakuru dufise rero nuko Ndayishimiye arafise umugambi wo gukura mu mabanga Bunyoni ariko bizomuta kuw'amazi. Birashoboka kuko ibwirizwa shingiro rimurekurira gushiraho abategetsi indongozi yipfuza, abashikiranganji vyose ibwirizwa shingiro rirabimurekurira, ariko ashobora kubikora, ariko ibizokurikira mu nyuma bizokwegera akarambaraye Burundi. Ntabwo Bunyoni ari umuntu yoroshe wopfa gushira ku ruhande, wopfa kwigiza yuko vyipfuje ngo biherere ngaho. Hari ivyo Bunyoni rero nawe yazi kubirabana na Ndayishimiye, kubirabana n'u Burundi, kungena igihugu gitwawe, aho intege nkeya za Ndayishimiye ziri, vyose Bunyoni arabizi, kandi nawe ariteguriye ko ikizoba cose azokora ico ategerezwa gukora, kandi bizaboneka ko Bunyoni koko ari watwaye Burundi, kandi ko ari umuntu adakogwako mu gihugu c'u Burundi. Iyo yari intangamarara y'ikiganiro turiko turabatunganiriza mugiye gukurikira mu kanya. Turaza kubashikiriza ukuri kose kuri ivyo mpejeje kubabwira mu mfunyapfunyo, tumenye ibibazo bihanze Burundi n'abategetsi babwo, cane cane umuriro uriko uraka hagati ya Ndayishimiye na Bunyoni. Umunsi umwe muzoja kumva mwumve ibara riraguye muri leta, kandi ivyose bizoba hagati ya Bunyoni na Ndayishimiye rwose bidatevye. Turafise amakuru yo kwizera, murindire muzomenya ibigiye kuba muri leta. Twarabibabwiye, bamwe bamwe bakabifata nka umengo turiko turababwira ibintu bitari vyo, tudafitiye ivyemeza, ariko mu makuru yacu hataha muraza kumenya ukuri aho kuri. Ico utegerezwa gukora conyene no gufyonda kuri subscribe, maze igihe cose turonse amakuru n'ibiganiro ukaba mu bambere bashikirwa navyo. Mu kanya n'izindi nkuru zigezweko turaza kugaruka kuri iyo ngingo nyene, tuyinjiremwo neza.